Hast du Trubbel, daut du en diene Vegangenheit läwen deist? Ooda kaust du wieda wajch kjikjen to de Tookunft, waut Gott fa dien Läwen haft? Onse 21 Doag von Fausten un Bäden sent boolt aunjekomen. Un toom zelebrieren haud wie een Aunbädungsowent jeplont hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un Pastor Jacob brocht eene korte Aundacht, waut soo to mie räden deed, un ekj jleew, daut woat fa een Deel von junt uk soo aunrierent sennen. Un dit Thema kjemt von Jesaja, Jesaja Kapitel 43, Varsch 18. Oba denkj nich bloos aun daut, waut jewast es, un räd nich bloos von daut, waut doa wia. Soo leicht, wie läwen en de Vegangenheit. Entwäda de goode Dinja, waut en de Vegangenheit sent passieet, ooda de schlajchte Dinja. Wie sajen veleicht, well, 2, 3 Joa trigj, wan nu nich Covid wia, dan jinkj daut werkjlich scheen. Ooda mearere Joa trigj, dan haud ekj eene goode Ehe, dan haud ekj eene goode Endunk von mien Jeschaft. Maun, daut Läwen jinkj scheen mearere Joa trigj. Un wie läwen en de Vegangenheit un wie denkjen bloos, woo scheen daut wia jewast en de Vegangenheit. Oba soo leicht doo wie uk en de Vegangenheit läwen met schlajchte Dinja, waut sent passieet. Veleicht es eent jestorwen en onse Famielje ooda een Frint. Un wie denkjen emma trigj no dän Moment. Ooda veleicht sent wie Jelt loosjegonen von eene aundre Persoon, waut onoprechtisch Jeschaft jedräwen haft. Un dee haft ons väajeloagen. Un wie kjikjen bloos trigj un wie sent betta jeworden met de schlajchte Dinja, waut en de Vegangenheit sent. Un wie läwen en de Vegangenheit. Wie sent betta un wie oajren ons äwa waut doa es passieet. Ooda wie freien ons un wie sajen, woo goot de Vegangenheit wia jewast. Un soo Gott sajcht hia, denkj nich bloos aun de Vegangenheit. Räd nich bloos von waut doa wia. Wiels nu woa ekj Nieet doonen. Daut kjemt aul äwa Deel, es junt daut nich kloa? Ekj moak een Wajch derch de Wiltnis un Riefasch en daut drieeje Aulaunt. Un soo Gott sajcht hia, läft nich en de Vegangenheit, oba kjikjt no de Tookunft. Wiels Gott haft een Plon fa jieda een von ons Läwen, oba dee Plon kaun nich to erschekjt woaren, wan wie bloos en de Vegangenheit läwen doonen. Wan wie betta sent, wan wie nich kjennen vejäwen un wan wie kjennen nich wieda wajch kjikjen to waut Gott en ons Läwen well doonen. Un soo, dit es een Dinkj, waut wie motten endren en ons Jedankenläwen. Un wie wellen daut toch loten, waut en de Vegangenheit es passieet, entwäda goot ooda schlajcht, wie kjennen daut zelebrieren, oba wie wellen daut toch loten un wie wellen no de Tookunft kjikjen. Wiels Gott haft een Plon fa dien Läwen. Gott haft een Plon, om diene Ehe stoakja moaken. Veleicht sajchst du, jie sent aul dicht bie bie oppbräakjen, oba Gott haft een Plon, daut diene Ehe woat stoakj sennen. Veleicht sitst du nu en dien Jeschaft, du kjemst nich een Deel Jelt aun, oba Gott haft een Plon fa dien Jeschaft. Gott haft een Plon fa dien Läwen. Veleicht best du en eene Krankheit bennen un du denkjst trigj to, woo scheen daut wia, wan du nich krank wieescht. Oba Gott haft een Plon fa die. Wie wellen de Vegangenheit toch loten un wie wellen Gott froagen, om onse Uagen opmoaken, to seenen, waut Gott haft jeplont en onse Tookunft. Un soo, ekj well junt aula Moot toospräakjen met dit Wuat von Jesaja. Wan du disen Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.